Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Omorpur wo Tripura Motha ni tuithemo bai khe 34 family, 92 voter, BJP bai CPM ni yak kar ye Tripura Motha wo phai ye hahphaimo ni se tini yo chung srai srai khe khna ye nai na. Bera ye yak kar ye phainai Tipra Motha wo lamsao wo. Bubagra ayuk lotho. Bubagra ayuk lotho. Bubagra ayuk lotho. Bubagra ke. Bubagra ke. Ang khe aini para khe New Thanpherai para ni se. Skang phuh khe ang BJP no se tong ou. Mame khe ang BJP tong pho, neta kha rao thanng ye jemoni ang hing tang tong phong ya. Keha, kmai ana member hisabe se tong ou. Khe abo ta khe ang ro khe ro Birmoni para wo meeting nai khna phi ang joining tong hing ye ang kha bai ni kha souh ye ang khatung khakchang ye le ang brang bai pa joining phai. Kma ni baoh ye le Tipra Motha le nung kma no khasouh ye joining ni ma abo sa sa khna khe. Ang ekta khasouhmo tong ou, joto tre tre being thira pho nuh ha, brang khe, kaham kaham tre sahka thanngma brang pho ekta bo tang tongmo ba. Khakchang ye na khatung ye jate se ang ham. Nai tongnai aini takhu media rao no khakchangmo hambai mai ya phai ou. Khe tini chung boro wo Birmoni para, khe bo para wo tini chung, Gongia BC, bo para wo tini chung joining ma la phai ha, phaisa ye je pho chung no joining la phai di hing chung joining ma la phai ha, CPIM, BJP, wo brang tong ye, aro brang netritto rao khe pai ye tong ou, tongpaimo ni yakgu wo tini Tipra Motha wo brang kha nije nije no chini jeta samung tangmo no naihoih ye, bubagra ni thangha ni lama no naihoih ye, boro phailai mi, akar mo, tini chung boro wo 14 family, 92 voter, taoh wo chung mai phai ha, aro brang no chung bari khe khakchang ou, tre no chung boro khe joining la ye, buskang ni election no chung plai yagmo ni bo panda wo, akhe tre bo party no chung strong khe yagmo ni bo panda wo, taha no chung joining bodei khe mai nai hing ye tre, lanai hing ye tre chung khupo maimo rao tong ou, are ma asuh no khakchang. Tini ro Tipra Motha joining rimo ntui ntui party ni yak kar ye ntui bsa family tini ro joining ri hala. Nang press media no khakchang ou, tei yo chini thing yo BJP, BJP CPM bo tong na ne? BJP, CPM, brang joto mile ye, ro chini thing yo kha no family kha no 34 family, aro se voter kha no 92. Bo khe chini Maharaja ni je ideology no brang haya ye, chini Tipra Motha wo brang joining ri phaimo ni bo panda wo chung brang no kha bai khu bai khe chung lasa ou, bubagra ni netritto wo, buskang wo chung je bubagra ni je dagimung, abo dagimung no brang hai no phai ha chini bo panda wo ro. Mane family khe bo 34, voter khe bo bata 92. Paithaoh a sir ni snimung sa ri khe. Paithaoh ni snimung. Khe aini snimung khe bo chini Maharani ni chalagang ni ang khe senior leader, takhuk ang khe mane Purendra Reang. Khe ro chini nang wo tong ou Omorpur ni zonal chairman, chini takhuk Osiram Reang, ro chini Matarbari block committee ni YTF president, Sobiram Reang, khe chini Maharani chalagang, sorry, Marandi sub zonal ni vice president, vice chairman, YRI Reang, bung bo tong ou, hing khe chini ro BC ni joto level bo tongpai ou, brang joto chungai ba tongpai ou. Keha pho kroi. Sisa silent period di khe no thanng ha. Arphuh tini chung kma mai hala. Tao pho ordo brouh rao neta rao tao bo BJP ong thou, CPIM ong thou sa tong ou. Bo ancholic party rao ari si brang ni bo panda wo hing ye. Sudu chánma rang ni bo panda hing ye. Kintu tini chung kthu khe uaingsouh nai di hing khe, Tiprasa ni bubagra 2021 ni ching ye chingsa ye, taoh wo chini Bru soronarthi rao no pho bung Biplab Kumar Deb bai khe ye salai ye zaga ri ha. Abo chini thing proman tong ou, akhe jonogon pho chung si ou. Abo ni baoh panda wo tre Tiprasa rao ni baoh panda wo Tiprasa Accord hing ye Bharat government bai khe ye signature la ha. Are bo panda wo takhu rangkhu rao tini chung bangma zaga wo Bubagra ni tol wo tong ye, bubagra ni bo sonsamo party wo tong ye, koi ekjon zaga si nai tini Atasora pho tongpai ou. Joto ro para pho tong ou. Mokarai yo jeta dustbin hing khe tongmo. Prai 60-70 kanima. Chung raja ni rihingmo bai thangsa ni khorang wo tong ye chung joto Jamatia koi ktal ha le 19, 20 dopha thanng ye chung zaga pho achievement khe ye ri ha. Are bai ye takhu rao mkhu rao, boro wo ang sa ni choungmo le, CPIM je 25 bochor chole tong phuh wo, chini thing yo bsa ha, chini bo ADC ni zaga zaga, zonal office hing di, sub zonal office hing di, current bill to kori mai ya. Abo dei khe ye je sub zonal ni kormochari, srai sani thang khe ADC ni je kormochari rao, block wo phai se samung tangpaima tong ou. Are ni abo ba chini bo panda wo kaham de hamya, abo no se tini chung choung ye nai na, bo jatiyota dol. Jatiyota dol rao chini bo panda wo bsa samung kaham tangmo le, chung kongthai bara rao gbangma zaga zaga wo ADC no general khe ha, ADC, BC, chini bo je TTADC area tongmo rao no ordek nogor panchayat khe ha. Abo dei khe no tini chung bertha khoksoi ha. Are ye tini chung joto pal khe ye bo BJP, CPIM no naikhlai sina ye cholo paltai ye chung phailai phi ha. Amphuh pho tini chini first BJP Tripura sorkar wo gothon khe ha hing khe chung kma hala CAA bill, abo CAA CP. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tong di. Tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo.